Tauaga iā Ieova le lalolagi uma. Ia outou auauna atu iā Ieova ma le fiafia. Omaia outou i ona luma ma le alaga fiafia. Ia outou iloa o Ieova, o le Atua, o Ia na faia i tatou, o faia i tatou mona, o Lona nuu i tatou, o le lafu mamoe ua Ia fagaina. Auā e lelei Ieova, e faavavau lava Lona alofa. E oo atu lava Lona faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga. Manatu lea, avea ia le Afioga Paia a le Atua, pei ona faitauina i lenei taeao, e avea se tatou viiga ma le faafetai ma le faaneeneega i luma o lo tatou faapena ona tatou vivii ma faamanu ma faafetai ai lo tatou ona o le tele o lona alofa ma lona agalelei. Sa faapena ona ia leoleo, puipui ma taitaiina ai pea lo outou soifua. Ua afua ai ona tatou alafai mai i fanuga lelei lenei taeao fou. Ma ua tatou maua ai lenei aso fou faaopoopo le soifua ma lo tatou ola, maualuga ai pea le viiga o lo tatou Atua. Manatu lea ia te au le agaga ou te fiafia, faatalofa ma faafeiloai atu ai i lana auauna taitai aoao o le tatou galuega i le lalolagi. Lau susuga Pastor Willie, aemaise le faletua ia Tiana, le nofo alo ma le mamalu o lo outou aiga. Pastor Willie, malo le onosai, malo le finau, malo le tau, feau ma le galuega a le Atua, tau ina ia agalelei ma faamanuia tele atu le Atua i lau susuga ma le aiga ma le feagai ai ma le galuega. E le faagaloina foi le aufaigaluega totofi o lo o galulue a le Atua i so o se tafao o lenei lalolagi. Malo le galulue, malo le faatoatoa i le feau ma le galuega a le Atua. E gata i lea, Ekalesia le Atua i le lalolagi atoa, e afua mai lava i mauga tetele seoo lava i mauga iti. Malo le soifua, malo le galulue. E le faagaloina foi nai o tatou tagata Samoa. Fea lava se mea o e maua mai ai lenei faasalalauga, fiafia e faatalofa ma faafeiloai atu ia te outou uma lava le suafa faapelepele o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Manatu ave ia lenei taeao, taeao la faapena ona tatou muamua ai ona tatou faafetaia ma viia ma faamanuina le suafa paia o lo tatou Atua e ala i lona viiga ua saunia e le aufaipese. Ia tatala lau faalogo, ia. soifuaga. O lau upu e paia e iai le mana. O lau upu e paia e iai le mana. Le a ou faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, ia i lau afio pea le Atua poto e toatasi, le viiga o le faamanu ma le faaneeneega, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau faavavau lava. Auā o lau afio o le pule ma le ao oe o mea uma lava na fai. Faasaga atu i lau afio o mata o mea uma na e faia, e te faamalileina foi o latou manao e tusa i taimi e tatau ai. O matou vivii ma faamanu ma faafetaia lou suafa paia lo matou Atua i lenei taeao. Faamalo faafetai i lou alofa ma lou agalelei, i lou aotausi faamalumalu, leoleo puipui le soifua ma le ola o ou tagata, ua afua ai ona toafilemu ma saogalemuina lo matou ola. Nei taeao lo matou Tama e o le lagi, matou tuuina atu i lau afio lenei sauniga o le a feagai ai. Matou moomia lava lou Agaga Paia, alofa se e mafuta mai. Faapena ina ia logo lelei ai lenei sauniga, ma ia maualuga ai lou viiga. Lau Afioga o le a matou faalogo i ai lenei taeao. Aoao maia lou Agaga i o matou loto, ina ia o matou malamalama atili ai pea ma popoto ai e tusa i lou lava finagalo. Matou te ola ma o matou savavali ai, a o matou agai atu i toe itulā o lenei paneta. Faapaia ma faamanuia mai i lau Afioga o matou faalogo ai, lou Suafa Iesu o matou ole ma o matou tatalo atu ai nei. Amene. Manatu lea lenei taeao, ua maua se autū o le feau o le tusi a le Aposetolo Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo. Timoteo muamua o lona fuaiupu e 16 o le a ou faitauina faafofoga. Ua latou tau ane, ua latou loa le Atua, ae faafiti ia ia te ia ia latou galuega. O inosia i latou ma faalogogata, latou te lē faamaoni foi i se galuega lelei e tasi. O le fesili, o ai e ona ia upu ua avea ma matua o le feau o lenei taeao? O le Aposetolo o Paulo. O ai na ia tusi i ai Paulo e uiga i nei upu? Na ia tusi i lona atalii faaleagaga o Tito. Na ia tofia ma filifilia mo le galuega i totonu o Perea. A o ai i latou ia ua mafua ai ona fai atu ai le Aposetolo Paulo e ala i nei upu? I latou ia ua avea ma fili o le galuega a le Atua i totonu o Perea. Ua faapena ona latou le faalogo i le Tulafono a le Atua. E latou te vivii ma pepese ma talanoa i le Suafa o le Atua, ae latou te faafiti ia te ia. O le mafuaaga na na tusi atu ai le Aposetolo Paulo i lona atalii faaleagaga o Tito, ina ia mataala, ma ia vaavaai lelei, ma ia maitau lelei, ina ia faapena ona ia mataala i ai, auā le feau ma le galuega ua ia valaauina ai o ia i totonu o Perea. Ona fai mai lea o le autū o lenei taeao e faapea, Aua e te faafiti i le Atua i au galuega. Aua e te faafiti i le Atua i au galuega. Ona vae, ona vaevaeina o le feau i vaega e lua e faapea. Vaega muamua, e iloa le Atua i upu, ae le iloa o ia i faatinoga e ala i galuega. E iloa le Atua i upu, ae le iloa o ia i faatinoga e ala i galuega. Faitauina lea o le Tusi a Efeso e faapea, Auā o lana lava galuega i tatou, na faia i tatou iā Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei, na saunia anamua e le Atua, ina ia o tatou savavali ai. Fai mai lea o le faamatalaga a le aposetolo o Paulo i inei, auā o lana lava galuega i tatou. Na faia i tatou iā Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei na saunia anamua e le Atua, ina ia o tatou savavali ai. Le Ekalesia a le Atua, ia e silafia ma o tatou loa, o i tatou o galuega a le Atua. Na ia faia e le Atua pei o le faamatalaga Tusi Kenese muamua, faia i tatou i le efuefu o le palapala. Manava le i ai o le Atua i ona pogai isu, avea lea o i tatou ma tagata ola. Lona uiga, o lana lava galuega i tatou. Fai mai na faia i tatou iā Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei na saunia anamua e le Atua, ina ia tatou savavali. O le manaoga lea o le Atua ua tautala i ai le aposetolo, ina ia tatou faia galuega lelei. E lua lava mea, a le o galuega lelei, o galuega leaga. Peitai, e le manaomia e le Atua i tatou, e ua ia filifilia ma ia valaauina, tatou te faia ni galuega leaga. Leai. O galuega lelei o lona finagalo lea, ina ia tatou savavali ai, a o ia valaauina ai tatou i le feau ma le galuega. A o tusi faamalosi atu le aposetolo Paulo i lona atalii faaleagaga o Tito, 2 Tito lona fuaiupu e 7 e faapea, Ia avea oe ma faaoao o galuega lelei, o mea uma lava ia e aoao i le mataupu ma le faamaoni ma le faatoeaina. Fai mai le fautuaga a le aposetolo Paulo i lona atalii faaleagaga o Tito, ia avea oe ma faaoao o galuega lelei. Ona ou fesili atu lea i le taeao lenei, faamata o avea oe ma se tasi o lo o fai oe ma faaoaoga o galuega lelei? O e faia ni galuega lelei mo le Atua, e manaomia e le Atua, avea oe ma au, o e galulue ma fau ma atinae le feau ma le galuega a le Atua, e manaomia ina ia o tatou faia o galuega lelei. Fai mai lea o lona fuaiupu e 14, o le na fo'ina mai o ia e ia mo i tatou, e togi ola ai i tatou, o solitulafono uma lava, ma ia faamamaina mai e ia e fai mona. Fai mai lea o le vaega mulimuli o le fuaiupu lea e taua ia, o lona lava nuu e maelega i galuega lelei. O ai le nuu o le Atua? O lana ekalesia, o lona aiga, po o lona nuu lea. Uiga e manaomia e le Atua i tatou, tatou galuega e le gata e fai ma faataitaiga po o faaoaoga o galuega lelei, a ia o tatou maelega i galuega lelei. Uiga o le maelega, finau, tauivi, aua le atinae o le manuia o le galuega a le Atua, galuega lelei. Mai lea o muamua o Tito lona mataupu e 4 fuaiupu e 15 e faapea, Ia e mafaufau i ia mea, ia e faamasani ai, ina ia iloa ai e tagata, o oe o le alualu. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo o Paulo, fai mai, ia e faamasani i ia mea. O ai lea manao le aposetolo o Paulo e faamasani ai? O lona atalii faaleagaga o Timote. Aisea? Ina ia iloa ai e tagata, o ia o le alualu. Alualu faapefea? E alualu i luma. Fau ma atinae le feau ma le galuega a le Atua. E mataala, e finau, e faamaoni i le feau ma le galuega ua ia valaauina ai o ia. O lona uiga, e alualu i luma, ae le alualu i tua. Tua a mea, a le o le alualu i luma, o le alualu i tua, peitai o le manaoga o le aposetolo, ia alualu i luma, finau, faamalosi, tauivi, aua le atinaeina o le feau ma le galuega a le Atua ua valaauina ai. Fai mai lea o le faamatalaga a le aposetolo o Peteru i inei. Muamua le Peteru, muamua le mataupu o lona fuaiupu e 7 e faapea, O le tofotofoina foi o lo outou faatuatua, e sili ona aoga i le auro e faaumatia, e iu lava ina tofotofoina i le afi, ae avea ma mea e iu i le viiga ma le mamalu ma le manuia pe a faaalia mai Iesu Keriso. O le a le uiga o le faamatalaga a le aposetolo, fai mai o le tofotofoina foi o lo outou faatuatua, e sili ona aoga i le au. Silafia, o lo tatou faatuatua, tatou te galulue i le feau ma le galuega a le Atua. O tofotofoga e oo mai, e iloa ai le tumau o lo tatou faatuatua i le Atua. E le mafai ona iloa oe o se tagata moni o le Atua, ma iloa lou faatuatua, pe a leai ni tofotofoga e oo mai. Silasila tatou i upu e masani ai Samoa. E iloa le tautai poto, e iloa i aso matagi. E le iloa i aso malu, ae iloa i aso matagi. O le tautai e poto ma e atamai i folauga i luga o le vasa. O a matagi, o a afā, pesi mai, peitai e iloa le tautai e ala i le faafoeina o le sa i luga. E faapena oe ma au ua oe. E le mafai ona iloa lou faatuatua pe a leai tofotofoga. O tofotofoga e oo mai ia te oe ma au, ae mausali lou faatuatua i le Atua. O i ina e iloa ai o oe o le tagata o le Atua. E pei lava o le aulo, e le mafai ona iloa le aulo, le aulo moni, pe a le tuuina i le afi. Peitai o le aulo e tuu i totonu o le ulo, tuu i luga o le afi, ona faapena lea ona matala ai le aulo. A alu ese le palapala, alu ese, taatia mai le aulo, le aulo moni. Aisea? Ona o le afi. E faapena lou soifua ma le tatou ola galulue mo le Atua. E le mafai ona iloa o oe o le tagata moni o le Atua ma lou faatuatua pe a leai ni tofotofoga. O tofotofoga e iloa ai o oe o le tagata moni e faatuatua i le Atua. Mai loa lea o le faamatalaga a le aposetolo Paulo i lana tusi o Eperu e 10 ona fuaiupu e 35. O le mea lea, aua le lafoai e outou le faamalosi, ua i ai le taui e tele, faauta tatou le system. Ese le taua o le faamatalaga a le aposetolo. O le fautuaga a le aposetolo Paulo i nei i le tusi o Eperu. Fai mai, o le mea lea, aua le lafoai ai e outou le faamalosi, ua i ai le taui e tele. So o se tagata e faamalosi, e finau, e galue ma le lē faalogologo o tiga, o lona iuga, o le taui i le manuia i le lagi, ua saulia e Iesu o ia. Roma e 2 lona fuaiupu e 7. E tuuina atu foi le ola e faavavau i e tumau pea i galuega lelei. Ua latou saili ai le viiga ma le mamalu ma le lē iuvale. O i nei ua faamatala ai e le aposetolo o Paulo e ala i le Ekalesia i Roma. Fai mai e tuuina atu foi le ola e faavavau, uiga o le ola e faavavau, o le ola e le uma. O lo o e soifua ma ou ola i se olaga e te maua le soifua ma le ola. Ae oo i le aso e oo mai ai le oti, leaga o le taui lena o le agasala. Peitai, e tuuina atu foi le ola e faavavau i e tumau pea i galuega lelei. O le uiga o le ola e faavavau, o le ola e le uma, o le ola atali. Pe a oo i le aso e fio mai ai Iesu aveina atu oe ma au ma i tatou uma i le ola lena e faavavau mo i latou o e tumau i galuega lelei. Fai mai lea o le faamatalaga a le aposetolo i nei, 2 Timoteo e 2, fuaiupu e 3 ma le fuaiupu e 4 e faapea, o lenei, ia e onosai i mea tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei a Iesu Keriso. E leai se tau i le taua e faalavelave e ia ia te ia mea o lenei olaga, ina ia faafiafia o ia i lena filifili ia te ia e fai ma tagata. Pe na valaauina oe ma au e se tagata i le feau ma le galuega a le Atua. O le Atua, o ia o le Matai e ou le galuega, o ia na ia filifili ia te oe ma au. Na ia filifili ia te oe ma au, fai mai, ina ia ta faafiafia, ina ia ta faafiafia ia te ia e fai ma tagata. Uiga o lea faafiafia ua oe, e le o le toaiga faafiafia foi e pei ona i faafiafiaga o le lalolagi. E pese, tā le kitala, sisiva, e leai e le o le ituaiga faafiafia. O le faafiafia lea e manaomia e pei ona fai mai le faamatalaga a le aposetolo o Paulo, faamalosi i lona atalii o Timotea. O lo tatou auauna lea, fai mea lelei ma le fai mea sili, fai mea tetele, auā le atinae o lana feau ma lana galuega. E ia toe fai mai ai lea i nei, le aposetolo 2 Timoteo e 4 ma fuaiupu e 7 e faapea, Ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinio, ua ou taofi le upu o le faatuatua. Ea? Ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinio, ua ou taofi le upu o le faatuatua. Ua iloa e le aposetolo o Paulo, ua lata le taimi e oo mai ai le oti ia te ia. Feagai ai ma noanoataga, ua ia iloa ua lata le taimi e oo mai ai le oti. O lea na ia tautino ai e pei o upu e faafofoga ou faitauina. Ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinio, ua ou taofi i le upu o le faatuatua. Amuia le aposetolo o Paulo ia. Na ia onosai i mea tiga, o a faigata, o a puapuaga na ia fetaiai i le feau ma le galuega ona o fili o le talalelei, e le i faafiti, e le i faavaivai, e le i solomuli, ae fai mai lana tautinoga, ua lata le taimi e oti ai, ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinio, ua ou taofi i le upu o le faatuatua. O le vaega muamua lena. Peitai, o le vaega vaega e lua po o le vaega mulimuli foi lea o le feau, pei ona ou fai atu e lua vaega o le tatou leoleo i lenei taeao. Fai mai lea o le vaega e lua e faapea, o le manaoga o le Atua, so o se tiute o lana galuega o lo o e galue ai, ia faia ma le faamaoni. O le manaoga o le Atua, so o se tiute o lo o e galue ai i lana galuega, ia e galue ma le faamaoni. Fai mai loa lea o le mau i luga e faapea, O Natapu foi ma Aviu, o atalii o Arona, ua taitasi ma ave lana ipu e faamu ai mea manogi, ma tuu ai i le afi, ma tuu mea manogi i ona luga. Ma ua avatu ai le afi ese i luma o Ieova, na ia le poloai mai ai ia te i laua. Ona alu ifo ai lea o le afi mai luma o Ieova, ma ua mu ai i laua, ona laoti ai lea i luma o Ieova. O Aviu ma Natapu, o fanau a Arona le uso. O Arona, o ia o lona tiute po o lana vaega sa feagai. O le, o le, o ia o le osi. Peitai, o lana fanau o Aviu ma Natapu, na ia aoaoina i ala e fai ai le galuega. Peitai, e sauni i le taulaga, ona faatali lea i le afi mai luma o le Atua, e faapena ona faamuina ai le taulaga, e avea o se taulaga e manogi lelei i luma o le Nofoalii o le Atua. Ae fai mai, o Aviu ma Natapu, ua la faia taulaga. Ua la aumaia le afi ese e le o se afi na finagalo ai le Atua, ma ua la faamu ai taulaga. Peitai ua silasila mai le Atua, e le o se mea lea na ia finagalo ai. Ona alu ifo lea o le afi mai luma o le Atua, ua mu ai i laua, talu ai lo la le faalogo, le usitai, ma le lē faalogo i le Atua. Fai mai lea o le Salamo 101 o lona fuaiupu e 6, Ou te fia vaai i e faamaoni i le nuu, matou te nonofo ma au. O le savali i le alo ua sao ona lelei, o ia lava lea e auauna mai ia te au. Oe, o le manaoga lena o le Atua mo oe ma au. Mo lona nuu, mo so o se tagata o galue ma auauna ma tautua mo le Atua i lana feau ma lana galuega. Fai mai le fetalaiga a le Atua e ala mai lana auauna o Tavita, Ou te fia vaai i e o faamaoni i le nuu. Matou te nonofo ma au o le savali i le ala e sao ona lelei, o ia lava lea e auauna mai ia. E le o faapea mai le Atua ou te fia vaai i le oa, po o le tamaoaiga, po o le mamalu, o mea o le soifuaga nei e leai, o mea e mu i le afi. Ae o le mea o lo o fia silasila i ai le Atua ma le manaoga o le Atua, o le tagata e faamaoni. Fai mai ou te fia vaai i le, fa, i le faamaoni, matou te nonofo ma ua le savali le ala e sao na lelei. Fai mai le fetalaiga a le Atua, o ia lava lea e auauna mai ia te au. Fai mai e loa lea o le faaaliga e lua o lona fuaiupu e 10 e faapea, Ia e faamaoni seia oo i le oti, ona ou avatu ai lea ia te oe, o le pale o le ola. Fai mai le fetalaiga a le Atua, ou te fia vaai i e faamaoni i le nuu. Ia e faamaoni seia oo i le oti, ona ou avatu ai lea ia te oe le pale o le ola. O lona uiga o le faamaoni, faamaoni i aso uma. E le o le faamaoni nei ae atu foi taeao ua leai. Leai, faamaoni seia oo i le oti. O le uiga, aso uma o lau auaunaga ma lau galue ma lau tautua ai mo le Atua, e taua lou faamaoni. Aisea? Fai mai lea o le fetalaiga a le Atua, ona ou avatu ai lea ia te oe le pale o le ola. Le pale lena ua saunia e le Atua mo i latou uma o e galulue ma le faamaoni. E afio mai Iesu ona aveina atu lea i le lagi, ona ia tufaina ai lea ia te i latou, o i latou ia o e sa galulue ma le faamaoni. Fai mai loa lea o le maumalimuli o le feau o lenei taeao. Mataio 25 o lona fuaiupu e 14 seia faagata i lona fuaiupu 30, ua e silafia ma e malamalama i ai i lenei tala. O le matai ma ana auauna e toatolu. Fuaiupu 14, e faapei o le tagata foi na alu malaga. Ua valaau i ana auauna, ona tuuina atu ai lea e ia o ana mea ia te i latou. Ua avatu e ia taleni e lima i le tasi, ae lua le tasi, e tasi i le tasi. Ua faatatau i le mea e mafai e le tagata, ona alu loa lea o ia i lana malaga. Ona alu ai lea o le na i ai taleni e lima, ma faatau atu, ua ia maua ai foi isi taleni e lima. Ua faapea foi le na i ai taleni e lua, ua maua ai foi e ia isi taleni e lua. A o le na i ai le taleni e tasi, ua alu ma eli le eleele, ua na, ua na ai aluia o lona alii. Ua mavae poe tele, ona sau ai lea o le alii o ia auauna, ua faamasino i ana auauna i mea ua ia te i latou. Ona sau ai lea faafofoga, ona sau ai lea o lea ua i ai taleni e lima. Ua fai mai ia te ia, Ua ou ua faapea mai le Alii e, na e tuuina mai ia te au taleni e lima. Faauta, ua ou maua isi taleni e lima. Ona fai, ona fai atu ai lea o lona alii ia te ia, Ua lelei e, le auauna lelei ma le faamaoni, ua e faamaoni i nai mea iti, ou te tofia oe e pule i mea tele, inā ulufale mai e le fiafia o lou. Leaga le mea lelei mo le mea o le auauna e faamaoni. Lima auauna na ia galue ma le faamaoni, na ia maua ai isi e tale, taleni e lima. Ua foi mai i lona matai, na ia valaau ai lea i ana auauna. Ua sau le na i ai taleni e lima ma ia faapea mai, Lou matai e, lima taleni na e tuuina mai ia te au. Faauta ua ou maua ai isi taleni e lima. Faauta o au mea ia. Fetalai atu lea o le matai ia te, inā ulufale mai ia i le fiafia o lou alii. Faalogo, faafofoga i lena i ai taleni e lua. Ua sau foi lea ua i ai taleni e lua, ua faapea mai, Le alii e, na e tuuina mai ia te au taleni e lua, faauta ua ou maua ai isi taleni e lua. Ona fai atu ai lea o lona alii ia te ia, Ua lelei ia, le auauna lelei ma le faamaoni, ua e faamaoni i nai mea iti, ou te tofia oe e pule i mea tele, inā ulufale mai e le fia. Le mea inā lelei o le faamaoni lou usitai i le matai, o ia ulufale e fiafia o lona alii, talu ai le faamaoni ma le galue ma le usitai. Peitai i le fuaiupu e 24, ua sau foi lea ua i ai taleni taleni e tasi. Ua faapea mai le alii e, na ou iloa o oe o le tagata faigata, ua e fia selesele i mea e te le i luluina ai saito. Ua e faapotopoto foi i mea e te le i faataapeapeina ai mea. Ona ou fefe ai lea, ua ou alu ma ou nā lau taleni lele. Faauta, o lau mea lea. Faauta tatou le auauna. Le na i ai le taleni e tasi. E tasi, ae na ia manatu faatauvaa i ai. Ua ia alu, ua ia eli le eleele ma ia nanā ai le taleni a lona matai na tuuina atu ia te ia. Ae na o le tasi, fai mai lana tala, ona ou fefe ai lea ua ou alu ma ou nā lau taleni i le eleele, faauta, o lau mea lea. Faafofoga le tali a le matai, ona tali atu ai lea o lona alii ua faapea atu ia te ia, E auauna leaga e ma le pai e, ua e iloa ou te selesele i mea na ou le luluina ai saito, ou te faapotopoto foi i le mea na ou le faataapeapeina ai mea. O lea e tatau ai pe ana e tuuina atu lau ario ia e faatau tupe. Ua ua ou sau ona ou maua ai lea o lau mea ma lona taui. O lenei, fai, fai atu loa lea o le matai i le fuaiupu e 28 e faapea, O lenei, ia outou fao le taleni na ia te ia, ma avatu i le ua i ai taleni e 10, auā o se ua i ai mea e foaina atu ia, ia te ia, atili tele ai ana mea, a o lea ua leai ni mea, e faoa mea ua ia te ia. Fuaiupu e 30. Ia outou tulia foi le auauna le aoga i le pouliuli i fafo, e i ai le taufaitagi auē ma le lili vau o nifo. Ekalesia, taua ia o lenei faataoto, e ui ina ua e silafia ma e iloa, ae tele ia le taua o lona aoaoga mo oe ma au e ala au i le taeao lenei. O le ata o le matai, o le ata lea o Iesu. O le ata o taleni na ia faasoa, auauna na ia faasoa ma tuuina atu i ai taleni, o le ata lea o oe. E le tutusa taleni uma o loa ia te ita. Ua tofu le tagata ma le taleni, ua ia tuuina mai e le matai. O lona finagalo, ia tatou galulue ai ma le. Peitai, auauna e toalua lena i le 5 ma le 2. Na o galulue maua mai ai o isi o taleni. Faafofoga le tali a le matai, auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale mai e le fiafia o lo. Le auauna le na i ai le taleni e tasi. Silasila tatou. Na o le tasi lava le taleni na tuuina atu. Sa tatau ona alu e galue ma le fiafia, na o le tasi. Ae peitai, ua ia alu ua ia nanā i le. O ina ua afio mai i lona matai, na tulia i fafo i le mea o lo o i ai le tau auli. O lo o tatou nofo faatali le aso e fio mai ai lo tatou matai, o Iesu. So o se tasi sa ia galue ma le faamaoni, galue ma le loto i ai, galue ma le faatuatua, galue ma le loto tele. O lona iuga, o le manuia i le lagi ma le ola e faavavau. Ae so o se tasi, sa ia manatu faatauvaa ai le taleni po o le feau ma le galuega a le Atua na ia filifilia ma valaauina ai o ia, o lona iuga, o le faafanoga ma le, ma le afi e faavavau. Ona fai mai ai lea o le autū o le leoleo o lenei taeao e faapea, Aua e te faafiti i le Atua i au galuega, ona o Iesu. Amene. Tatou tatalo. O matou Tama e o i le lagi, faafetai i lou alofa ma lou agalelei ua iu ai le manuia sauniga o le. Ua uma foi le galuega a le tagata sa feagai. Matou tuuina atu le galuega mana a lou Agaga. Pai atu, pai ane, pai ifo i finagalo ma loto o taitoatasi. O i latou o e sa maua mai lenei faasala, ina ia avea le feau o lenei taeao se fatu e paʻū i se eleele lelei, ina ia tupu ma ola ma fua mai, tapena ma sauni ai i matou uma, mo le manuia i le lagi ma le ola e faavavau o lata mai. Faamanuia mai mo i matou uma lava, i lou suafa Iesu o matou ole mo matou tatalo atu ai nei. Amene. Le olaga lenei o te le muimui, A o pau o ia na te toe fatu, A o vaivai i le taumafai i lenei olaga. Ae o. taimi uma. Peitai ane, e i ai pea ia i lou loto. Se aso ou te tuua i nei mea uma. O le lagi e suamalie i taimi uma. E le toe ai o se faamavae i le tuugamau. Ae o le lagi, o le taui ua saunia mai. Toe feiloai mai latou i le ola. Uso i le lagi e suamalie i taimi uma. Le lagi e suamalie i taimi uma.